selamat datang di Sombong Spitun. Seberapa sombong Anda? Kemarin gue ke bank, Terus? banknya gue bayarnya. Seberapa tanggung Anda? Seberapa tahu buku gue? Ya, Kemarin gue coli terus. pakai giga. Ya, terus. Giga setan. Stop. Seberapa tahun Anda? Seberapa tahu gue? Ya, Kemarin gue ngemil terus, pakai paku sama semen. terus. Stop. Seberapa sombong Anda? Seberapa sombong gue? Ya, Kemarin gue ke WC terus. ditemenin sama Selena Gomez. Salah. Stop. Seberapa sombong Anda? Seberapa sombong gue? Ya, Kemarin gue dikasih duit 1 juta, terus. gue sumbangin ke fakir miskin. Cuma kayak ngomong terus aja. Ih, mana tuh akan datang atuh. Pan mana nu urang mah Main lewat orang. Terus kelas-kelayan ya, doakan nih. Selamat datang di Sombong Spitun. Seberapa sombong Anda? kemarin gue ke bank, terus banknya gue jajanin. Bayar aja dia. Stop. Seberapa tanggung Anda? Seberapa tangguh Anda? Ian, mereka dia. Seberapa tanggung Anda? Seberapa tangguh gue? Iya, Kemarin gue bawa rumah iya. pindah ke Paris. Jadi angkatan. Stop. Seberapa sombong Anda? Hah? Seberapa sombong gua? Oh iya. Kemarin gue kasih duit 1 juta, Terus sumbangin